Akari ba ntuura ya Nkaria Bukaya nteere cia Tharaka ni balazimikite gutonya miukone yao na kwithondekera barabara bo bongwa, bakiuga gwa kagita ni bethiritwe bakierenka atongeria bao kubathithiria barabara iu iria ithiritwe iri ntabariko kiri bo, indi kithikiro kiao kana kiriro kiao gitithiritwe gikinyira atongeria baba bathithitie uju. Onde kwirigiri kwithirwa na mathiko nteere iu ntuku ya ruju, bakiuga baringirega kuthondeka barabara iji itingiritirika. Paul Kabithi gatutariria. Na akari ba Nkaria Bukaya, Ntuji amwe na Karuma wadini ya Marimanti, Tharaka South Sub-County. Aria indi baugite kuri muthenya gwa ruu riria bakwirigira kunorokia mututigi Karango, ibaombite gutumira cio mbeca iria barothete cia kugura ng'ombe ruuji na guntu gwa cio kiri gukombora kiragita gia kurima njira iria ithukangite bwa muro ya kuja mwanka kwa mututigi. Aromba mukuru gwitwa Bernard Karaigua gukua twauria na atatu kurutha. Kamiti kwithirana twabaira ciringi iria irari mugiri muntu iruthe barabara, onya kuthungirua. Bara nino tukinogokia antu, tukaya twerete antu na mugongo, utiiro tukoorwa twona utethio ndene ya thirikari ya county, thirikari ya national government, tukauria ri, kabaurire ku? Tio turenda twikirwe lift kunyini, tucoke barabara yetu nikirwe maramu bwega, na yekirwa maramu, kwi muro gungi gwina tukeranagia uyu ukugwatania barabara ya Marimanti. Kinya pikipiki, uthiite wa Marimanti, uthijaga, nwanga ukathwa kinyuka Nkunyini, ukija gutwa kairi uthi wa Marimanti. Ukiuma Marimanti, ukiyonoka no akinyuka kairi, ugatwa kairi nagu mbere. Kwou yina makuba manene mono, yina mirinya na mbio. Ara baugite njira ino yithiritwe iri kirigiria kinene kia maendeleo ntere ino gwa kagita, na mono kagita karia mbura iri mburu, ukegwa gutiri muntu omba gukuruka. Bajagi bauga ibamumunya nderemende bakathi. Nakwa gwagwa kamunyu nwoni nderemende. Wamumunya na itwa na mancho, rejuro gatwira nthi. Ndarugamania na antu ba Ntuji bari baromia kamunyu ba kuura barabara kendebua, ga kamunyu gwathithia ata? Mbura kwithwa yurite, tugwatagira rwana miuroni njirani ruthiite na ruuji. Indi twachumbukire gutii kandagaca, kura rukugenda, rwigenda rimwe aciari bakumagaria twana, baumagaria miuro ni ujurie ruuji, rwana rugatira kinya kuthoma. Kinya riria igerio bikuja, rwana rwicherwa ni igerio, gutwika mbura niurire, rutiona bantu a kugendera. Nkuruki barutite mbitwa kiri ntongoria mono cia kuthurana kura gutigiri bagutetheria kiri kuthondeka nkuruki barabara ino. Nyini ari gwatwikie rwimbo ki anachiacha. Mwanachiacha aya aritwira tugekea drift Nkunyini, tukamuringira mpi, tukamuringira kura cionthe, tukimenya maendeleo agaturetera ndene ya Mayirani, Ntujia na Mathiga na ara Kang'anta. Utie wira no emwe bauturuthira. Nwanga kuuya, riria bayite kuromba kura, bakaana kabebute babunjitie. Ti ugu turaugire wana kabebute aku. Wona aya uku ataturuthirite nwa buriku? Tutikuuria. Tafadhali, njuni bututethie barabarani ino, bwaria ututethia muntu na atanyamara kuja kuromba giti gia MCA, giti kia kira kadhalika, bukiuga ibukwenda utethio, bugatethia wananchi, nontu wananchi ibio baburutie na baburutire, lakini ibio butikwenda kubokwa nyumani. Kiriro gia kuuga antu bakwa bakuthina, ba Nkundi, ba Karuma, ba Manyirani na aria kwigua Nkaria Bukaya, tio tutiona ugendo. Ona tujete kugura chumbi tukwebera njoka. Indi gutire bungi, itwe kamunyu nchu, nontu twagutarire, watwira ugaturuthira. Indi niu ntio kwitha, mbetagwa Makembo Kairanya. Itigara mianka 4, umwe kuthira. Warega kuja guturuthira maa gwatwira itwe na marwa kirimo, utikaje. Bakire karabati, batwikire kiria kio tukenda, nontu bo bongo tuchubite, batutethia. Inkuuga kairi, ukaya kwigua kwina ugweche, bomba uturutha kinya mbere mbura yura. Baturuthire nontu twana twitu tucheragwa cukuru, arimu betu baumaga na baumaga na nkai batiga nkai na mabikibiki na kambi, kwa na munene wetu akaragiria. Itu batutetherie barabara ino yetu ikare bwega. Itu riria tukuuma kinya mindani, nontu yetu minda na kura na Kang'anta, ona kinya mambi, Tutiona gia kwinuka nakio. Ara bagikinyithia kiathini iki muthenya gwa ruu bakiririkanwa gutigiri bagukamata irio bia kuria muthenya. Gitumi kiri kwithirwa ruuji rutheri gaki o kwa antu ba mucii bakomba kubakundia. Nkiripotera uru Juma kuma ntere cia Tharaka nturani ya Nkaria Bukaya, Mbitwa Paul Ogwa Kabithi.